Siullermik uani sapaatip akunnerani sammisagut assigiinngiiaarput aasiit. Aallakaatitani ikerikkaaneq maanna isiginnaarneqarsinnaavoq, isiginnaarluarisi. Siullermik Maria Katrine, ilinnut uteqqeriarutta. Angutit tassa arnaatiminnut persuttaasartut allaaserisimavatit. Sooruna taakkua pillugit tassa oqareerputit ila anstaltimut pulaareerlutit soqutiginartilersimallugu arnat kisiisa allaaserineqartarmata angutit aamma persuttaasartut allaasererusullugit. Sooruna itisilernerulaarsinnaaviuk? Tassa massakkut ukiuni kingullerni teori nutaajunerpaaq tassaapput maskulinitets-teori. Suliassusermik angutit suliassusianni ima ilisimatusarneq. Taava soqutiginartorujussuugami taava eqqarsalerpunga immaqa taanna misilittuugaanni. Kisianni paasilerpara sunaaffa paasisassarparujussuit ila ingerlattussaallugit. Taamaallunga tassa universitetit arlallit aqqusaarpakka, tamakkuninnga ilisimasallit oqaloqatigalugu taavalu aamma taakkunani aamma atuartarlunga. Tassa paasisaqarusunneq aamma allanik ila soorunami peqqutaaqataavoq. Taava angutit qassit taamatut allaaserinninni atatillugu apersorsimavigit? Tassa atorsimavakka politiit imaattui, døgnrapporti, taavalu ukua politiininngaanniit apersorneqartartut eqqartuunneqartussat. Taava uanga immikkut angutit arfinillit apersornikuuakka. Taava taakku apersornerini suut paasisaqarfigisimavigit? Tassa paasisakka amerlaqaat. Tassa oqaluttuarisimavaa taakkua inuunertik. Meeraanerminninngaanniit ullumi atorsimasatik. Taava malunnartorujussuuvoq taakkunaniinnaanngitsoq aamma politiit ukua apersuineranni malunnartorujussuuvoq persuttaasartut angutit amerlasuut meeraanikuupput qanoq oqassaanga, oqimaalliortorujussuullutik. Taava aamma inersimasunngormat atugaat soorlu ilinniagaqarnikkut imaluunniit suliffeqarnikkut, qanoq oqassaanga, iluatsittorsuusimanngillat taama oqarluaannaraanni. Taava ilaa angerlarsimaffeqanngillat, taava aamma arlalissuit inuussama arlaatigut atornerluisuullutik. Aap. Tassa taassuma saniatigut qanoq aamma paasisaqarpit? Arlaannik soorlu uissuumminalaartumik paasisaqarpit? Suu, assut tupiggutsaatigaara, angutit soorunami angutaavoq apersukkakka. Kisianni atorsimasaat meeraanerminni assigiinngissuteqarami uani ukua namminersulernerat siornatigut inunngorsimasut, taava taassuma kingornatigut inunngorsimasut. Taava tassani nipilersoqataasorujussuulluni aamma politikkikkut anguniakkat. Soorlu ukua 50-ikkut, 60-ikkut inunngornikut, taakku malunnaramik soorlu taamanikkut qallunaatnngorsaanerujussuup nalaani meeraanikut taamatut inuuniarnerminni katataasimasut. Taava ukua 79 kingornatigut inunngortut, ullumikkut inuusuttunngornikut, taakku malunnarpoq soorlu qanoq, namminiussuseqarnerullutik. Namminiussuseqarnerullutik taavalu aamma imminut tatiginerullutik imaattoq peroriartorsimasut. Taava imaappoq perorsaariaatsit taamanikkut siornatigut allaanerujussuusimasut taakkulu kingunerisaanik angutit taakkua persuttaasalersimasut. Taamatut. Peqqutaa arlalissuupput. Imaanngilaq immaqa angerlarsimaffimminni taamatut perorsarneqarsimasut. Aamma inuiaqatigiit ineriartornerani ilaa suunukua anguniarneqartut. Tassani apeqqutaasorujussuullutik. Taava persuttaasarnerani oqarsinnaagunarpugut aamma ukua angutaassutsimut, suliassutsimut tunnganerupput. Soorlu pilersuisinnaaneq, aappamut aqutsisinnaaneq imaluunniit aappariilluarnermut ilaa taanna angutitut inissisimanissaq. Taavalu aamma soorlu angutitut meeraqarneq, Amerlasuut meeraqaraluarlutilluunniit takuneq ajorpaat, ukiorpaalussuit ilaasa takusimanagit. Soorlu taama taamaanngikkaluarpoq kisianni malunnarpoq tamakkua soorlu anniaatigineqartut. Aa. Itisilernerullugu uterfigeqqissavarput. Massakkut Aasiannut takusaqalaassuugut, tassa annersarneqarsimatilluni Aasianni ulloq unnuarlu orninneqarsinnaasut tassaavoq Qarajaaq. Ulluinnarnilu aqutsisoq siullermik aperaarput Qarajamut qanoq orniguttartigisimanersoq. Atorneqalaartuaannartuuvoq sivisunerusumi sivikinnerusumillu. Ilaanni weekendiinnartoqartarpoq, ilaanni qaammaterpaalussuit maaniittoqartarpugut. Assigiinneq-ajorpoq aamma inissaqarneq apeqqutaasarami. Saaffiginnittoqartillugu taamani annersartissimasoqartillugu saaffigineqaraangassi qanoq ilissi suleriuseqarpisi? Aappi maanga Qarajamut sianertoqaraangat imaluunniit isertoqaraangat ima assigiinneq-ajorput saaffiginnittut, ilaa politeeqarfimmiissinnaapput, ilaa napparsimaveqarfimmiit, ilaanni kommunimi socialimi. Taava maanga eqqussigaangata, taava uanga inissaateqara, inissaani inissittarpagut, taava eqqissisimaartilaariarlugit ima assigiinneq-ajorami ilai anipiloorlutik, taava ilaa nerisassaateqarneq ajorami amerlanertigut maanngaanneersut ingammik. Taava meerartaaqarpata aamma taava engangsimi taasakkatsinnik nerisassarsiortuaannarpagut. Taava ataasiarlugit ikiorsinnarlugit arlaqarnerusimappata maani illummi unnuiniarpata taava socialimut saaffiginnissuttarpagut soorlu bestilliliisarlugu taavalu takananngaanniit ikiulertarpaat. Taamannak saaffiginnittoqartillugu ilissi suut eqqumaffiginiartarpisigit? Assigiinneq-ajorput ilai ima eqqissisimanngillutik maannartarput soorlu anniartitaasimallutik. Taava eqqissisimaartoqarnissaa pingaaruteqartartorujuarput. Taava namminneerlutik aamma oqalukkusuleraangata ima ammajuaannarpugut kisianni iseraangata nassuiaasarpugut. Taava oqalukkusuleraangata oqaloqatigillugit aallartittarpagut. Aap. Assigiinneq-ajorput ilaanni oqaasissaat, inuit tamatta assigiinngittarput. Taavami una annersaasimasoq oqaloqatigiinnermi qanoq initutigitinneqartarpa? Ima ukiorpassuarni ingammik taakkua arnat oqaatsini nakkarsagaallutillu tarnimikkut anniartitaasaramik, taava taakkuusarput matoqqanerit, taava ammariartuaarnerani qanoq taanna angut initutigisoq paasiartuaartarparput. Ilaasa piffissaq sivisooq atoreersimagaangamikku meerartaarsimallutilluunniit. Taava taanna inuuneq ima oqimaanngisartik peerusullugu imaattortarpoq, sivisusinnaasarput inissaatitaqartitsinera kommunip ima apeqqutaagami, ilaanni ukiup affaasinnaavoq, ilaanni sivikinnerusinnaavoq, maaniittoqarsinnaasarpoq. Taava kisianni aamma ilaa soorunalimi ima aappaminnut uteqqittarput ilaa meerannguisa ataatagulertaramik. Taava kisianni uanga taakkua ima ataataasut maanngaanniissusinnaaneq ajorpagut. Taava namminneq siunnersuinnartarpagut ima qaammaaveqartoq, allorfeqartoq, ikiortiserisinnaagaat kommuni aqqutigalugu. Angutit ukua taamaalisartut sooq taamaalisartut arlaatigut misissuininni paasisaqarpit? Aappariinnerup iluani soorlu oqartarpoq aamma persuttaanermi inuit marluupput. Kisimiilluni inuk persuttaasinnaanngilaq, marluupput ilaa. Tassani aamma apeqqutaasorujussuuvoq inuiaqatigiit qanoq ukua aaqqissugaasut. Oqartoqarsinnaagami aamma aaqqissugaanni inuiaqatigiit taanna iluani aaqqissugaanni soorlu suliffitigut, ilinniarfitigut, assigiinngitsutigut iluatsiffigisimanngikkikkaanni. Taamatut aamma utertarput. Taamatut pineqarsimasoq aamma taamatut ila sakkortuuliorsinnaalluni. Taava aappariit iluanni aamma malunnarpoq arnat ilaasa pikkoriffigisorujussuaq ila annernartunik aamma imaat, qanorta, oqalunneq. Taava illuatungaani angutit, qanoq oqassaanga? Timikkut. Timikkut timertik atorlugu annersitsisarlutik. Ajornartorsiut taanna tassa angutit aappaminnut persuttaasarnerat qanoq qaangerneqarsinnaava, ukiorpassuit ila tusartuarparput arnat persuttartittartut amerlasoorujussuusut. Qanoq qaangerneqarsinnaava? Tassa nunani allani takuneqarsinnaasoq qaangerniarlugu ila oqaloqatigiittarnerit taakku aamma maani ingerlanneqarpoq massakkut. Taava aamma takuneqarsinnaasorlu persuttaasartut qanoq oqassaanga, eqqartuutiinnarnagit kisianni aamma soorlu ukua fusioningimik qallunaatut taasarpaat mægling soorlu imminnut oqaloqatigiitsillugit. Taavalu immaqa aamma angutit ilaat soorlu terapiimik ilallugit imaat katsorsarneqarsinnaasagaluarput. Ilinniartitsisut ulloqartinnerani atatillugu Yutu, ilinniartitsisunut ullorititaa, FN-ip ullorititaa nunarsuaq tamakkerlugu. Illit ukiorpassuit ilinniartitsisooreerputit. Taamatut ulloqartinneqarneq sumut atussava? Isumaqarpunga ilinniartitsisut ima ataatsimiinnerminni, soorlu imaasi aggustimi septembarimiluunniit ataatsimiinnerminni siullerni oqaluuserisinnaavaat ulloq taanna sussuugut, sunaana qaqinniaripput. Imaat uagut atugarisatsinnut tunngasut. Ila taakkuunerusarput. Kisianni tassa aamma ajoraluartumik imaat oqaluuserisassarsuarnik ulikkaartaramik, aamma sammisassanik ulikkaartaramik taanna ilaatigut qaqinngitsoorsinnaasarpoq oqaluuserisassatut. Imakkiminngaanniimmi Perti, ilissi arlaatigut qanoq malunnartittarpisiuk? Malunnartinniartarparput ila aamma ukiuni kingullerni imaat sungiusimaneqannginnami taanna ilinniartitsisut ulloqartarnerat nunatsinni. Kisianni massakkut qaammarsaavigineqarniartupilussuit imannak paasillugu ukiut siuliini Iipiliinik agguaaseqarnikuuvoq siulittaasumik siuliisa aaqqissugaannik illoqarfiit qeqqani Iipiliinik agguaallutik malugisitsiniarsaralutik ilinniartitsisunut ullumi ulluat. Tassa tassaavusi ilissi nersorinnittusi ilinniartitsisunut. Tassa taakkuusarami aamma ila ilinniartitsisut meeqqat atuarfianni atuartut aqqutissiuut ila aqqutissatuaagami meeqqat atuarfiat kikkulluunniit tamarmik aqqusaartissaasaat. Taavalu ilinniartitsisut imaannaanngitsorujussuarnik ilinniartitsisarlutik aqqutissiuussillutik. Taamaammat nersorneqarnissaa aamma pisariaqartarpoq. Ja. Yutu, assinik nuisitsilaalerpugut. Ja. Takulaas, aajuna siulleq tassa 1980-imioqqooqaaq. Aat. Suu. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk susoqarnersoq tassa? Ja. Tassa uagut 1980-imi Namminersornerullutik Oqartussat aallartillatsiarnerani ilinniartitsisut amerlanerpaajulluta naammassivugut. 1980 juunimi 43-lluta naammassivugut. Kakkaak. Takusinnaasarsi naapertorlugu angutarparparparpar. Ii, nuanni taamani atuaqatigiikkatta. Suu. Taava assi tullia takoriarutsigu, aajuna nuivoq. Illit tassa inuusukkallaraavit, qassinik ukioqarpit tassani? Uani ilimanarpoq 30 ukioqartunga, katissimarpasippunga. 30 ukioqarlunga katikkama. Tassani Lisbeth Lyager imaat assiliisartoq Mathias Storchimut atuarfimmut iserami oqarsimagami ilinniartitsisumik piumassusilimmik eqeersimaartumik assilisaqarusuppunga arnaassooq. Tassa tappikanngaanniit oqarsimapput, Yutu kananiippoq qanittuaraavoq. Taava isertoq. Ajunngilaq assiliniannga tassa assilisaarpaanga. Taamaasilluni. Atuartitsileruttortunga. 1980-ikkunni meeraasut tassa 90-ikkunnilu meeraasut atuartissimavatit. Maannamut ilinniartissimasannut sanilliutissagukku qanoq assigiinngissigippat? Maluginiarnikuuiuk, imaluunniit eqqarsaatiginikuuiuk? Ja. Ima taamani ima atuartut ikittunnguupput, amerlavallaanngillat. Taava aamma kalaallisuinnaviit oqalupput. Aamma tuluttoorsinnaanngillat. Aatsaat tassa fjerde klassiminngaanniit qallunaatoortalersarput, taavalu sjette klassimi tuluttoortalersarlutik. Massakkut atuartut, atuartikkakka siorna mersortittakkakka, aali nerrivimminni mersuutigalutik assassuutigalutik tuluttuinnaviit oqalupput. Ilaatigut uagut soorlu, haa? Uanga taamani aallarteqqaarmat tupigusuttorujorujuk aperivunga tuluttununa oqaluttusi. Ja, sooruna. Tassa ulluinnarsiutigivaannga. Tassa taama ila assigiinngitsigipput. Taamanikkut oqaatsit aamma sorsuutigineqartorujuupput qallunaat nammineq ilinniarnianngillat, qallunaaluartorujussuupput taamani. Taava massakkut ila soorlu Miliimi qallunaatut allupajaaginnarlugu aamma tassa tuluttuinnaq oqalulersimapput. Makku ernguttuut tuluttuinnaq makku oqalupput tupinnaqaat. Ilanngutissiami takusaqalaassaagut tassa Atuarfik Kilaaseeraq Maniitsumiittoq suleqatitta pulaarpaa. Tassani angajullerni ilinniartitsisoq oqaloqatigalugu ilinniartitsisarnerullu ukiuni kingullerni allanngoriartorsimanera taassuma oqaatigaa. Maria Lyberth Hagiussen ukiut qulingiluassaat ingerlallugu ilinniartitsisuuvoq. Maniitsumi meeqqat atuarfianni Atuarfik Kilaaseeqqami ilinniartitsisuulluni. Ilinniartitsisuunerup nuannersortaasa ilaat ima nassuiarpaa. Ilinniartitsisuulluni nuannernerpaartarivaa atuartut ilikkagaqarsimallutik, paasisaqarlutik, takutikkaangassuk, taavalu naammassisaqarlutik. Taava aamma nuannersorujussuarnut ilaavoq angajoqqaat tapersersuigaangata, attaveqaraangatta iliuuseqartarneri taakkua nuannersorujussuartut tigusarpakka. Ilinniartitsisuuneq allatulli suliffiugami aamma assoroornartortaqartarpoq. Taava unammillernartutarivaa, immaqa soorlu atuartut siunertaqarnatik atuariartortarneri sunngussallutik nalugaangamikkit atuarfimmiikkiartuinnarlutik atuarfimmiittarneri. Taamatuttaaq atuartunut sunneeqataasussat pingaarnerit eqqaanngitsoornissaat avaqqukkuminaappoq. Taavalu soorlu angajoqqaat atuarfimmut isiginninnerat mumittooraangat atuartunut aamma tuttarami. Taava ilikkartitsiniarneq, suliaqartitsiniarneq taanna matusarpoq. Angajoqqaallumi suleqatiginissaat qanoq pingaaruteqartiginersoq assersuutissaqarpoq. Atuartuuteqarpunga ilaatigut malinnaaniarnermigut ajornartorsiuteqarnikoq, taava kisianni angajoqqaanut suleqateqarninni allannguerujussuarami. Taava piffissap ingerlanerani atuartutsialanngortarluni. Maria Lyberth Hagiussenip ukiuni qulingiluani ilinniartitsisuunermini atuartut ukiut ingerlanerini malinnaaniartarnerat allanngoriartorsimanerarpaa. Ilinniartitsisut ullumikkut atuartitsinermut iluaqutaalluartumik isaasalerlugu kammattaarnikuupput. iPaditaarnitta nalaani atuartitarisakka malinnangajannikuugakkit massakkulli suli atuartitaralugit. iPadimik atuinerat imaluunniit iPadi sakkugalugu suliaqartarnerat ukkassinarnerusut assut maluginiarnikuuara. iPadillumi atuartitsinermi atugaaleqqaarmata qanoq atorluarnissaanik nassuiarneqarnissaq ilinniartitsisut amigaatigisimavaat. Pikkorissarnerilli kingunerisaannik iPadit atorluarneqalersimapput. Iluatsinnerpaatut una isigilernikuuara. Atuartoq iPadi tiguguniuk nassuiaanneqartariaqanngilaq suna qanoq iliussaneraa. Nammineq misileraannassavaa. Taava misileraallutik iluatsittarpaat. Ilaasa sukkasoorujussuarmik suliassaq paasisarpaat. Mariap oqaloqatiginerani paasinarsivoq ilinniartitsisut atugassaritilaannut tunngasut eqqartorneqarsinnaasut amerlasut. Soorlu atuarfiit illutaasa initaasalu nutarterneqartariaqarneri. Ilinniartitsisuunerullu sakkortusinnaassusaa Mariap ilinniartitsisunngoqqaarami tupaallaatigisimannarpaa. Ukiulli ingerlanerini suleriisussani atiartuaarsimallugu. Sukangasuusariaqarpunga atuarfiup ingerlanerani. Taamaaliunngikkuma amerlasoorpassuit katagassagakkit. Suliaqanngitsuussapput, asuli pinnguffatissapput. Ilaatigut sukangasuusariaqarneq nuannarineqartuaannanngikkaluartoq naggataani imminut akilertarnera maluginiarneqarluartarpoq. Ilinniartitsisuunerma akueriartuaarneranut peqqutaavoq ukiut kingulliit atuartut angusarissaartut takusalerakkit, atuartitarinikuusakka angusarissaartut. Taanna nukissamik annertoorujussuarmik tunisinikuuvoq. Taava imatut oqarfiginarluni asuli sulisimanngilanga. Ja, maanna Maniitsumi meeqqat atuarfianni atuarfik Kilaaseeqqami pisortaq Elna Heilmann toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeqqami ilinniartitsisoqarniarneq qanoq inissisimava? Maani atuarfik Kilaaseeqqami ilinniartitsisussaqarniarneq erloqinartumik inissisimavoq. Ilinniartitsisussaaleqivugut ilinniarsimasunik ukuunerullutik allamiut oqaasiini ilinniartitsisuusinnaasut aammalu assigiinngitsut fagit, inuiaqatigiilerini religion, filosofi, taakku assigiinngitsut fagit amigaateqarfigagut. Ilinniartitsisunut taamatut amigaateqarneq qanoq sunniuteqarpa? Assigiinngitsunik sunniuteqarpoq, soorunami siullertut atuartunut, atuartut atuartinneqarnerisa pitsaassusaa tassani kalluarneqartarpoq. Aammalu ilinniartitsisutut sulisut pigisagut aamma ilungersornerujussuarmiilertarput kivitsiniaallutik. Ilinniartitsisutut ilinniarsimanngitsut atorfissaqartikkatsigit ilinniartitsisut amigarneranni taakkuninngalu kivitsiniaaneq malinnaatitsiniarnerlu pikkunartarluni taakkununnga. Saniatigut pingajuat naggataatigullu immaqa aamma ilinniartitsisut, qanormaa, qaangiuttoorneq annertuumik atugaasarluni ilinniartitsisut. Atuarfik Kilaaseeqqami pisortaq Elna Heilmann, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, iluatsitsilluarnissassinnik sulilluarnissassinnillu kissaappatsigit. Qujanaq. Ja, Pertti, tassa Kilaaseeqqami tusaaqqammerparput ilinniartitsisussaaleqisorujussuit. Ukiut tamaasa ilinniartitsisorpassuarnik naammassisunut takusarpugut. Suli amerlanerusariaqaraluarpat? Ja, kissaateq malillugu amerlanerusinnaagaluarput. Sineriak tamakkerlugu eqqarsaat ingammik isorliunerusut illoqarfiit mikinerit nunaqarfiillu pisariaqartitsisorujussuupput ilinniartitsisoqarnissaat. Qanoq taanna ajornartorsiut-qaangerniarneqarsinnaava, arlaatigut suliniuteqarpisi? Massakkeqqissaaq suliniuteqanngilagut, ilumoorpoq angutit amigaataasorujussuupput aamma takusaratsigit suleqatigiinnerani angutit aamma perorsaariaannarmik imaluunniit perorsaariaatsinnik imaluunniit atuartitseriaatsinnik aamma allatut periuseqartarnerat aamma takusarparput iluaqutitaqartorujussuusartut. Aamma atuartut nukappiaqqat niviarsiaqqallu aamma assingusussamik ujaasisarput, ila angutimik pisariaqartitsisoqartarpoq aamma arnanik pisariaqartitsisoqartarpoq. Taamaammat pisariaqartittorujussuupput angutitagut. Taamaammat angutitaqaraangatta alloriarfinni assigiinngitsunik atorluapallattarpagut, amerlanerusut pisariaqartippagut. Suunukua angutit pigigamikkit taamatut angutit amerlanerusut pisariaqartikkigut ilinniartitsisut eqqarsaatigalugit? Kia akissava? Jytte. Angutit nukappiararpassuusarput, affaa nukappiaraasarput atuartuni. Taakkua qummut isigisassaminnik, pikkorissunik, taavalu aamma ila immaqa nukappiaqqat sinnattuinnaq pilersitsisinnaasunik, tassa taakkua ila amigaatigineqartartut, imaat, qanga piniarnermut ilinniarneq, taavalu aamma ila qimussernermut qamutit, suut tamaavisa ila sanasarpaat. Immaqa arlaatigut taakkua aamma ila eqqunneqaqqissinnaapput soqutiginarsarlugit nukappiaqqanut. Nukappiaqqanut ukua angutit amigaatigigaat. Tassa Qaqortumi arfininngormat pikialaartitsinermik aaqqissuussisoq Tikkili Kleist toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Aluu Tikkili. Aluu. Tikkili, sooruna pikialaartitsinermik aaqqissuussisaqarsimasutit? Tassa imaat eqqarsaat saqqummeriataarpoq imaat aftenskolemi aperiteriarama, aftenskolemi ingerlatitseqqissinnaannginnersugut, tassa unittarnikuugaluaratta, inuttassaaruttoorluta, imaat univinnikuugaluaratta. Taava aperiteqqeriaratta nipilersortorisartagaa apereriarlugu akuersimmat eqqarsaanerama taava inuttarisartakkagut qanoq katersissavarput. Taava taamatut periarlunga eqqarsaanerpunga, naak uanga aaqqissuussisariaqarpunga unnussiuaarnermut. Qanoq ingerlava taava, iluatsilluarpa? Unnuk naallugu tassa makitseqattaarpugut amerlangaarmata tuniaraasi. Immaqa 50 sinnerlugit makipparput unnuk ingerlanerani. Ja, Tikkili, maanna arfininngormat aaqqissuussat takusaqarfigilaariarlugu uterfigeqqissavatsigit. Aappi. Qaqortup Katersortarfiani arfininngormat pikialaartitsisoqarmat ilaatigut sivasoqarpoq. Aaqqissuussarlu innuttaasut iluarisimaarpaat. Ila nuannersorujussuuvoq. Qanga taama nuannaartiginerpunga. Ja. Una siunertaanerigami, Inuup ataatsip kisimiilluni unnuk aaqqissuussaraa. Isorlangitaalerput taava. Naamik. Tassalu Qaqortormiut Tikkili Kleist. Aamma ilisarisimaneqartoq Tikkili Qarsersaq. Tikkili Qarsersaq ukiorpassuarni kalattoortitsinermi ilinniartitsisarpoq. Qaqortormiullu unnussiuaartikkusullugit taanna aaqqissuussivoq. Tikkili torrallaasukuluuvoq, aamma pisariaqartipparput, Qaqortormiit, coronarnatalu, pisariaqartipparput aamma innuttaasut nuannaarsalaarnissaa, taanna uanga pikkigisukuluuara, aamma qilanaarisimaqaara oqaqqaarmalli. Unnummi aliikutassaqarluarnera alutorineqarpoq. Tassa kulturipput amigaaterput. Torrallaavillugu kalattoorlutali sivasoqarlunili. Saniatigut aamma nipilersortoqarluni. Nuann' torrattukuluuvoq, torrallarujussuarsimavaa. Imaallaat Qaqortormiut nuannaarput. Ja, tassa taakkua aamma qilaatersortut nuannequtaaqaat, taava aamma unnuk eqqugassarpassuit, tappallutalinnguan. Tikkili Qarsersap taamatut Qaqortormiunut katersortarfimmi aaqqissuussinera eqeersaataasoq oqaatigineqarpoq. Uanga isumaqarpunga isumaqartukuluuvoq, aamma unnuk manna nuannersukuluuvoq ingerlagami. Inuit qiimallutik. Aamma torrallattorujussuusimavaa taamatut katersilisimanera. Imaallaat sivisuumi susoqarpiarnani Qaqortoq. Aamma inuit nuannaartorujussuarlugit pivai. Torrattorujussuuvoq aamma Tikkili qujanaqaaq. Taamatut aaqqissuussinerit innuttaasunik maqaasineqarput. Isumaqarpunga akilikinnerusariaqaraluartoq. Pissutigalugu ataqatigiissitsisarami tamatsinnut. 80-inik ukiulik Christine utoqqaqatiminut kajumissaareerusuppoq. Utoqqaqatikkut oqarfigerusuppakka, aamma ilissi tapariartarniarit peqqinnarpoq. Inuuneq allamut saatilaarlugu, eqqarsaat allamut saatilaarlugit, nuannersumik saatilaarlugit, alianarpuiulaarlugit, nuannersumik saatilaarlugit, peqqinnartukuluuvoq, taanna uanga peqqissaatigissukuluuara. Tikkili, aatsaat takuarput aaqqissuussininni pisut, kakkaak nuannarineqarsimammat. Ja, ja. Qanoq ippa illiulluni? Nuanneq, tuppallernaq. Imaat pilerinarsereeriarnarpoq tullissaani imaat aaqqissuuseqeqqinneq. eqqoriarnissannut. Siullermik naalakkersuisunngorlaaq Paneeraq, tassa allaffissornermik kandidaatitut ilinniarsimasuuvutit. Taamaattoq ilinniakkamik aallartinnerit immaqa allanut sanilliullugu inersimasunngorluareernermik pimmat, taannami taavaana qanoq nassuiaatissartalik? Tassa imaattoq, inuusuttuarallungali imaattoq. Massakkut uiga naapinnikuugakku. Taava taamanikkut inuusuttuarallunga 16 17 ukioqarlunga. Ilinniarlunga aallartinnikuugaluarpunga Danmarkiliarlunga, taava kisianni siunniullugu Sisimiuni uterummat aallaqqinniarnanga. Taava taamaalillunga imaattoq, 1977-imi Sisimiuni kisarama meeqqiorlungalu ilinniarneq tamaat suna tamaat unitsillugu imaattoq, meeqqiorpunga, meeqqiorpugut uigalu. Taamaalillunga meeqqakka allillutik meeqqat atuarfianni atualermata taava suliffissarsiulerama imaattoq, annerusumik suliffissaqanngilanga ilinniarsimasuunnginnama. Taava aatsaat 30-nik ukioqarlunga aatsaat ilinniarneq aallartippara taamanikkut. Tassa ilinniarnertuunngorniarfimmi aallartipputit, tassa inuunermi misilittagaqalereerluni ilinniarnertuunngorniarneq sutigut iluaqutitaqarpa? Uanga nammineq nalilissagukku, ugguuna iluaquteqarpa uanga nammineq misilittagaqalereerama imaattoq aamma meeqqanillu perorsaanermi taavalu aamma inuiaqatigiit ingerlaasiat soqutigisuugakku meeraallungalu immaqa inuusuttuaranngorninnilu malinnaajuarnikuugama, taamaalillunga aamma paasisakka aammalu atuartorujussuullunga, taakku aallaavigalugit isumaqarpunga nammineq taakku iluaqutigalugit ingerlalluarnikuullunga. Tassa illit ilinniakkannut aamma tunngavileeqataasut soorlu oqaluttuarisaanermut ilisimalikkat aammalu inuiaqatigiilereernermut tunngassuteqartut taamatut inersimasunngorluni taamatut ilinniarnertuunngornialernermi qaffassaaqataasimappat? Taamaassorivara peqqutigalugu taakkunani fagini karakterissaartarama. Taavalu aamma atuaqatikka uani inuusunnerujussuugaluartut, ilai 17 18 ukiullit, ukiut tanikinganerit apeqqutaatippallaarnagit akulerulluarsimasorujussuullunga misigisimanikuuvunga atuaqatigiinnerput ingerlalluarnikuuvoq. Aammalu siunnersuillattaartarlunga immaqalu aamma eqqissisimallungalu periarama imaattoq qanoruna. Stabilisatoriullunga tassami eqqissisimasuullungalu periarama ilinniartuaannarlungalu ingerlalluarnikuuvunga. Tassa allaffissornermut kandidaatitut ilinniarsimasuuvutit, sumut ilinniagaqarumaarnerit qanga aalajangiutikannerpiuk? Imaat inuusuttuaraallungali imaattoq, kommunimi soorlu ila pisortaasut, kæmnerit, nuannaarsorisarnikuuakka kisianni inornartillugit. Taavalu aamma imaattoq, taava eqqarsarnikuullunga Anikka ilinniartitsisuugamik, taava Anikka marluk, taava eqqarsarlunga uanga aamma imaat soqutigalugu taanna ilinniartigunngorsinnaaneq. Taakku taanna siunertaralugu kiornikuuvunga. Tassa kisianni qamaniittuaannaavilluni imaattoq ilisimatusarfik, inuiaqatigiilerineq kisianni imminut arlaatigut imaattoq, tunuarsimaarfigalunga imminut piukkuppallaarnanga imaattoq eqqarsartarama naamik immaqa uannut inornarpallaarput. Kisianni kiornermi naammassiartorninni rektoritta taamani Isak Heilmann oqaluttarpaanga Paneeraq ilinniarfissualinnut naammanngilaq, ilisimatusarfimmiittariaqarputit illit. Taavalu imaat aallaqqaammut aamma nangaagaluariarlunga, kingornatigut ilinniarnertuunngoqeerama imaattoq. Aperinikuuara Brugsenimi sommerferie aasaanerani sulillunga ilinniarfissuarmik aallartittussaallunga imaattoq isertut oqarfigalugu ilisimatusarfissaguma qanoq iliussagama. Taava oqarpoq imaattoq rektoria attaviginiarlugu Europa. Aap. Taava tassa aamma taamaaliorpoq. Aamma sianerfigaanga orniinnassagiga oqaloqatigiartorlugu. Taava oqaloqatigiartorpara. Taava tassa qinnuteqarpunga, qinnuteqartippaanga Robap, taava tassa aallartippunga ukiaani Ilisimatusarfimmi. Tassa Paneeraq taamaasilluni imminut oqaluttuatsiareermat. Atu Paneeraq Olsenimik ilisarisimannillualersimasup ilaat kulturip illorsuani Sisimiuni Taseralimmi pisortaq Inger Eriksen Paneeqqamik ilisarisimanniinnerminik qanormita oqaluttuassaqarpa? Meeqqatut inuusuttuaqqatut inuusuttuunerup iluani imatut qanitarinngilara, kisianni tamaani meeraaqatiginikuuarput aamma inuusuttuaraallutali aamma nalunngilara Paneeraq kinaanersoq. Inger Eriksen oqaluttuarpoq aatsaat inersimasunngoreerlutik Paneeraq ilisarisimaleriartorsimagini nammineq kommunalpolitikeriulluni pisortanilu atorfeqarluni Paneerarlu kommunimi pisortaanerusoq. Taamanerniillu assigiinngitsutigut Paneeraq qanimut suleqatigisarsimavaa. Inatsisit malillugit ingerlanissamut kissaateqartuaannartoq, piumasaqartartoq, avatangiisiminut aamma taamaattoq. Sulinerminut atatillugu inuttullu nammineq aamma eqqarsartaatsimigut taanna inatsisit malinneqarnissaa pingaartittorujussuugaa, taanna maluginiartuaannartarpara angerlarsimaffimmiuppat, avataaniuppat, suliffimmiuppat malinneqqissaarnissamut tunngatillugu taanna soqutigilluinnaqqissaartuugaa. Ingerikkut Paneeqqakkullu asimi illuaraqarsimapput eqqaamioriillutik. Illuaqqatsinni qanitariikkatta aamma tassuunartaatigut kammagippugut qanitariippugut. Taamaalillutik inuttut imminnut ilisarisimallualersimapput eqqissillutik oqaloqatigiittarlutik. Itisuunik oqaloqatiginninnermut nuannarisaqartuuvugut marluulluta taamaasillutalu inuunerup ingerlaneranut tunngasut assigiinngitsut pingaartittarpagut oqaluuserissallugit inuttut nammineq ataasiakkaatut kisianni aamma avatangiisitsinnut tunngatillugu. Paneeraq itisuumik oqaloqatigissallugu inuk nuannersuuvoq aamma imartorujorujussuugami inuttaa taamaasillunilu aamma misilittakkat amerlasuut inuunermini pigigamigit, inoqatimini sullissiniarnermigut aammalu inuttut nammineq tunniukkusutani pingaartitsineratigut tassuunartaatigut uanga nersualaargassarujussuartut isigisarpara. Paneeraq nunatsinni pissutsinut, inatsisinut, inuunermilu pingaarutilinnut ilisimasaqarluartoq Ingerip malugisimavaa aammali ima oqarluni. Taamaattoq imminut ajukkututut aamma pissusilersortarnera taanna qaa ajukkunnanngilatit tamakku ila imaat assut taassuminnga uanga toortarusuttarpara aamma toortartarpara. Aqarumatorujussuuvoq aamma inuk imaat. Nipittoorujorujussuarmik anguttaminut aqartartut nalunngilara. Taanna ilisarnaatigilaartorujussuuaa aamma. Paneeraq maanna meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngormat Ingeri aperaara qanoq isumaqarnersoq. Soqutigisarilluinnaqqissaaramiga aamma ilaqutariinnut meeqqanut sullissinissaq aamma nalunngilara kommunimiikkami taanna assorujorujussuaq pingaartillugu taannalu aamma siunertaliullugu ukiuni kingullerni sulisupilorujussuusoq aammalu pingaartitsisupilorujussuaq tulluarivataarpaa assut. Paneeraq Ingerip oqaasii ilisarnartoqarpat? Suu, tassa ilisarnartorujussuupput tamarmik. Aamma eqqoqqissaarpaanga imaattoq. Tamarmik eqquupput. Taamatut naalakkersuisutut ivertinneqarnissamut akuerserusunnerlutik aperineqaravit qanoq piffissaqartigiviuk eqqarsaatiginissaanut? Tassa qassit minutsiinnannguunerput. Imaattoq. Tassa aperineqaannarpunga, taava tassa ingerlaannaq akuersivunga. Imaattoq. Tassami aperineqarpunga imatut periarfissinneqanngilanga aqagu akissaatit. Taamaattoqanngilaq. Aap. Aamma qanoruna, ila politikkimut iseraanni taavalu sulerusussuseqarluni. Aamma ila kikkulluunniit ukiut amerlasoorpassuit sulininni, aammalu politikkikkut sullissininni, takusareerpakka ilaa, ingerlaatsit assigiinngitsut peqqutaallutik sukkasoorujussuarmik aallartoqarsinnaasartoq. Aammalu sukkasoorujussuarmik allanngortoqarsinnaasoq. Aammalu piffissaq atorlugu aperisoqarsinnaasartoq, qinersisoqarsinnaasartoq uunga inissittoqarluni. Taamaammat taanna nalunngereerpakka, ilisimareerlugillu ilaa pissutsit qanoq imaattoq mumeriataarsinnaatigineri. Taamaattumik ingerlaannaq tassa tuppallertorujussuuvunga imaattoq nuannaarlunga maniguullungalu imaallungalu, "Wow, uangaajaas." Taamaappunga. Tassa qularnanngilaq suliatit pillugit tusarfigillattaartarumaaritsigit, sulilluarniarisi. Qujan. SIK-p inuusuttaa ataatsimeersuaqqammerput, siulittaasunngorlaaq Peter B. Mølgaard, illit SIK-p suliaanut soqutiginninnerit qaangiummita aallartippa? Tassa uanga soqutiginninnera aallartissimavoq 2018-imi. Maani SIK inuusuttai attaavissuaq attaveqaatilersorneqarnerani attaveqaatittut inissinnikuuninni. Aap, tassanngaanniit tassa massakkumut killiffik. Tassunga pivoq soqutiginninneq annertusinikuunermut tassaavoq. Taamanikkut ilannguteqqaaravit SIK-p suliai qanoq ilisimatigivigit? Imannak annertuumik ilisimanngilakka kisianni piumassutsinnik uanga nammineq taava illoqarfigisanni sumiiffigisanni ilisimaarisilaarussutakka ornikkusullugit takorusullugit qanoq ittoruna. Tassuuna aatsaat ilisimaleriartornikuuakka. Aap. Tassa illit aallarteqqaarnittut inuusuttut SIK-p suliaanut ilisimasakissimassappata ilai. Qanoq ilissi massakkut siulersuisut iliuuseqarsinnaassavisi ilisimaneqarneruleqqullugit? Tassa ullutsinnut soorlu ukiut pingasoriarluta siulersuisut angalasarpugut naapilluta. Taava taakkunani ilinniarfeqarfiit taavalu aamma periarfissaqartillugit suliffeqarfiit ornillugit saqqummiivigisarpagut. Tassuuna SIK inuusuttaa suuneranik ilisimatitsinerulerusulluta. Ane Maria, SIK-p nuna tamakkerlugu suliaanut sanilliullugu tassa SIK-p una inersimasunut immaqa taanna taasinnaavarput. Taassuma suliaanut sanilliullugit SIK-p inuusuttaanut suliasi sutigut taakkununnga assigiinngissuteqarpat? Siullermik SIK-p siunertai imaluunniit malittarisassat, SIK inuusuttaanutta malitsigisarpai taakkua. SIK ataaniikkatta taava. Uagut taamaallaat inuusuttaani sulisartut inuusuttut ilinniartut, ineqarfiilli pingaarnertut sammisarpagut. Taava illit qanga SIK-p suliaanut soqutiginnilerpit? Inuusuttuullunga. Tassami. Taamanikkut siullermik SIK-mut ilaasortaaginnartarnikuuvunga kisianni nammineq suliffimmi aqqusaartakkakka malillugit, aqqusaarnallittakkakka malillugit SIK-mut suleqataanitsinnut soqutiginnikkiartulerpunga uanga nammineq aqqusaarsimasakka naatsorsuutigisinnaagakkit inuusuttut allat aqqusaarsimassagaat. Taava tassa qanoq suliakkersorneqartigivisi ilissi? Tassa inuusuttut uagut nammineerluta suliassanik ujartuivugut. Ilinniarfeqarfinni nammineerluta ujartuisarpugut ornikkusullugit soorlu assersuutigalugu massakkut kujataanukartussaavugut Narsamut, taama inuit ilimukarnissaq naatsorsuutigaarput, Majoriakkut aamma tikinnissaa naatsorsuutigaarput. Taamaattumik arlaannik illoqarfinni naapiffigisassatsinnukarata siumut suliareerlugit aaqqissuuttarpugut nammineq uku aaqqissuullugit suliassagut ornikkusutagut. Illoqarfimmi immikkoortoqarfiit qanoq anitsigisumik suleqatigivisigit? Tassa massakkut oqariartuutigaarput annertunerusumik suleqatiginerusariaqarigut inuusuttut tungaatigut. Aamma attaveqaatit tassuuna aamma annertunerusumik aamma peqatigiiffinngornikut immikkoortarfiginikuusagut taakkua suleqatiginerulissagaat taamaalillutik aamma tunuarsimaaratik inuusuttut saqqummiiartorsinnaanernut uagut pilluta ikioqatiginerussammagit. Taava soorlu arlaat ikiortariaqartutut misigisimasoq. Taava qanoq iliortarpat ilissinnut attaveqarniaraangamik? Tassa imanna toqqaannartumik uatsinnut imanna nalunaarfigineqarneq ajorpugut imanna soorlu suliassanik imanna tigooraanni ajorpugut nalinginnaasumik kisianni peqatigiiffinnut taanna saaffiginnittarneq nalinginnaasuuvoq illoqarfinni. Taava kisianni aamma periarfissaasarpoq SIK-mi nammineerluni toqqaannarluni saaffiginnissinnaanissaq. Ukua nerriviit qaavaniittut maanna sammisussanngorpagut, tassa golfernermut atortut. Taavalu inuttai maani pulaartorivagut, Vivi Petersen. Tassa golfertarnerit eqqartulersinnagu nassataatit eqqartoqqaalaarutsigit. Aajukua assigiinngitsut soorlu una silinnermik niaqulik. Aap. Qanoruna atuuffigit? Tassa una driveri takinerpaamik tassa anaasissagaanni taanna atortarparput. Ja. Tassa atorneqarnerusarpoq immaqa qallunaatoorlugu Thisted imaattoq, aallartiffimmik. Taanna atortuaannangajarparput takisumik anaasissagaangatta. Imaattuleqqaarlugu. Ila. Ivigaaqqanut. Ja, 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 ja. Ivigaaqqanut. Ja, ja, ja. Taava aana oqinneralaararsuaq. Taava taakkua aamma assigiinngitsunik silissuseqarlutik una aajuna aappaa assaanerup silissuseqarpoq oqimaassutsimikkut assigiinngilaarlutik. Qanoq uku atuuffillit? Una sorlu una? Fire. Fire. Tassa aamma takisumik anaaserusukkaangatta taanna atortarsinnaavoq. Taavalu vinkelia ila. Vinkelia takusinnaavasi allaanerulaartoq Sanjaanaminngaanniit. Una Sanjaana suli imaattorpoq. Assigiinngitsuusarpoq vinkeli. Aap. Soorlu vinkeli takuneqarsinnaavoq una ammasorujussuusoq. Taava una matoqqanerulluni. Ja. Matoqqanerusut takinerusumik. Takinerusumik pisarput taava. Ammanerusumik. Naannerusumik piniaraanni. Ammanerusumik. Ammanerani naannerusarpoq. Aap. Taamaana qinneerannguaq immaqa Tivolikkunni minigolfertartut misilissimasaannik eqqaanarneruvoq. Ii, tassa putter. Aap. Putter, tassa. Qanittumik ikisiniut. Aap, ikisiniaraangatta. Ja, ja. Tassa ima timmisissanngikkaanni tassa, aap, putteri taanna. Aap. Ima atorneqartarpoq tassani. Qanoq sukkatigisumik illit sungiukkiartornikuuigit? Ukiut kingulliit aatsaat iluamik tassa golferneq pimoorusernerulerpara. Taava ukioq manna ingannerusumik pikkorissigama nuannersiartormat aamma tassa paasiartorpakka qanoq atortassanerikka. Aamma soorlu panerpallaaraangani taava soorlu ammanera soorlu atussanerikka. Masassimagaangani imaluunniit tassa aamma ammanera apeqqutaasorujussuupput. Albert eqqaatsiareerpat golfport. Tassa sumiluunniit golfertarfinnut immaqa isissutissatut taasinnaasarpoq. Taanna sumi atortarpiuk illit? Tassa uanga atortariaqartarpara soorlu maani unammissagutta. Ilaasinnaanngilagut korteqartinnata. Turneringini ilaasinnaanngilagut. Danmarkimi sommerhuseqarpugut. Danmarkimi sommerhusit eqqaani golfkort takuteriarlugu taava golfertarpugut ullut tamangajaasa. Nuannersorujussuuvoq. Taava angalagaangatta Malagami golfertarnikuuvugut taanna takutiinnarlugu. Aamma Caribiami aamma golfertarnikuuvugut ima nuannersupilupilussuarnik. Golfernermik maani aallakaatitsivimmi misililaartussaavugut, taanna sioqqullugu golferneq pillugu aallakaatitassiaasimasumik maanna tigulaarissaagut. Tassami Tungutaq Larsenip Nuuk Golf Klub 2015-imi aallakaatitassiarivaa. Ilaasortallu ilaat Apollo Jeremiassen golferluni assigiinngitsunik takutitsivoq. Tassa soorlu aajuna takusinnaagissaq uani. Baanit qulingiluaapput golfertarfitsinni. Aajuna massakkut Uaniippugut tassa uungaarluta uunga ikisiniaqattaassaagut, taamaalereerutta aajuna to, taava tre, fire, kaajallallugu qulingiluaapput maaniittut. Taakku aqqusaalaassavagut. Sumik anorlinaaraluarpoq. Kisianni imatorsuaq anorlinngilaq. Korsorluni nuannersorujussuuvoq. Sialualaaraluarluni aamma ajorami. Tassami nalunngilara nunarsuatsinni korsortartut pitsaanerit 300 meterit missaanni anaassisinnaasut. Uagut kisianni taama pikkoritiginngilagut. Tassa massakkut uanngaanniit anaassissuunga. Qanoq ippa? Ajulaarpoq. Ajulaarpoq. Qorfimmut tukkami. Kisianni takunngaanniit anaasiartoqqissuunga. Qorsortartunut nalunarpa? Aallaqqaammut. Taava nalunartorujussuuvoq, uniornartorujussuuvoq. Teknikki aalajangersimasumik ilikkartariaqarami aamma. Tassa manna imaat simulatorimik taasarparput. Golfi una imaat Canadaminngaanneerpoq una nuna, massakkut isiginnaavarput. Canadami golfertarfiup asserluinnaa qarasaasiamut immiussaq. Taava taanna atorlugu massakkut pinnguarujoorpunga, kanna erfalasoq aappaluttoq anguniarsarissavara massakkut uanngaanniit 264 meteriuvoq. Taava kisianni ilimananngilaq 264 meterimik imaattussallunga, kisianni misilissavara. Imaassinnaavoq ajunngitsoq, imaassinnaavoq ajunngikkiga. Mesterinngorpit? Naa, suli tassa mesterinngorpit. Apulu hole-in-one-erunanngilaq ilaa. Naa. Kisimiilluni hole-in-one-ernikuupput avani. Aa, okay. Kalaallit siullersaalluni. Aa. Albert, tassa ilissi Apulukkullu golfertartutoqanngorunarpusi. Golfertartuuneq nalaani pikkorissiartorneq illit qanoq takusinnaaviuk? Aallaqqaataa tassunngusarluarluni imaattoq sukkasuumik ingerlanarpoq. Sungiusanngitsoorluni arsara mikinermi ajornartupilussuuvoq, vinkelia kukkulaarlugu uniornartorujussuanngortarami. Ukiut marluk imaattoq iluamik golfingeriarama handicappera qullarami imaattoq, tassa unamminnginikuunermi. Ajornanngippasittorujussuusaraluarparma ilaa takuinnarlugu aajunngaraangat ikiinnariaat. Tassa putteri immaqa ajornannginnerpaap, uku takisuumik immaqa anaasinissaq taakkua imaattoq ajornalaartorujussuupput. Nutaamik takkuttoqartarnera soorlu Vivikkutut ittunik qanoq akulikitsigiva? Tassa ukiut tamaasa immaqa qassit 20-kkaarlugit imaattoq golfkortiinnattuartarput ilaa? Ilaa, tassa amerlatsikkiartorput massakkut. Kursusertarput sapaatip qassit? Sapaatip akunneri ataaseq ilaa. Ataaseq ilissi? Ataaseq, ja. Taava eksamenissallusi? Ja, ilaa. Okay. Eksamenerluta. Taava handicap 54-iminngaanniit aallartittarput. Aa, tassa ilaa taanna handicap tassaavoq pikkorinneq, pikkorinnginnerlu imminnut unammippata aappaa siuarterilaariarlugu aappaata malissavaa. Ja, soorlu badmintonimi assigiinnarpaa uanga 21-muussagutta uanga kakkakkuma aappara aallartitsillugu 14-0, 14-0 ilaa. Tassa taamaattuusoq. Taanna golfernissaq, ukua nassataasit takulaariarutsigit soorlu Vivi una, qanoruna tigummisarialik aallartissagaat soorlu ersuussigalugu nissut isikkallu aamma inissisimaqqissaartariaqannguatsiarput. Tassa Arsaq ila una arsaatigalugu. Arsaatigaarpoq. Una taava pingaarami una arsaq una isikkakka uaniissoq ila. Taava imaaleriarlunga. Taava assakka. Eqqussavaat. Eqqussavaat. Taava kullora uunga ilissavara aajuna titarneqarpoq. Aap. Tassunga ileriarlugu. Taava krydsissavakka. Uunga. Eqeqqutigerlu. Aap. Aap. Taava tigummivara. Katannivinngilara. Måske. Taava tassa piareerpugut aallaannissarput. Aallaannissarput. Eqqornissarput. Ja. Qanormaa rekorderaajuk 160? 160 meter. Angutit takinerulaartarami uanga 240 meternikuuvunga. Ja. Uuma qanoq ungasitsiginissaa qanoq aaqqittarpisi soorlu ila qingasoqarsinnaavoq imaluunniit team qeqattaariittoqarsinnaavoq. Naamik, tassa. Tassami. Peqittariaqarpugut. Aap. Peqivill tassami. Seeqqugu peqilligillu nulerput. Tassa. Aap. Nulugu tunormuertillugu. Taava tassa. Tassanngaanniit. Taava niugu. Una uninngaannassaaq. Aap. Nikiseqqusaanngilara taava aappaa tassa tassa ingerlassaaq. Taamatut anaasaqattaarneq sunaana nuannequtigigaa? Tassa aneerluni, nuannertorujussuulluni taavalu kamassimagaangani tassa tamaat. Kisianni aamma unioraanni immaqa aamma umingaannassooq. Imaat terapi pitsaasoq. Ila. Kisianni aamma imaat, soorlu golferaangatta sapaatikkut, taskersualerluni, 11 kilometer pisuttarpugut tassa. Pisuttarpugut. Taskersualerluta. Imaat, konditioniinnartorujussuuvoq. Aavariartarpugut. Aavariartarpugut taskilerluta. Ja. Ja. Qanormita nakertigivisi? Ja. Aajuna arsaari inissilaarlugu. Taava ikiffissaliinikuuvugut. Uanga. Vivi siulliuteriarutsigu aajuna tiitorfik. Aa. Maani immaqa potteri niugu ungasittariaqanngilaq tassa maani, qanoruna tuigut ila. Kisimi aalasissaagami. Taava takusinnaavat imaaginnarpunga. Ai. Taak, taannaqa sitsimik tiivariarsimaneraa. Albert. Naa, uanga qunuulerpunga, unammillerneqarputit assut. Sungiusarsimavoq. Uanga uniussava. Kisianni pingaartorujussuaq aamma teknik taanna, trekantimi ima tigummiarnissaa tamaat. Taava anaasinik imaattoqqissaarlugu. Vinkel ratsioqqissaarlugu. Kisianni eqqorunnanngilaq. Yes! Imminut tatiginersi aserussaaq. Tassa ukiut sisamat golferiaqqinngitsuulerpusi. Qanoruna tigummivisiuk? Taamaasiinnarlugu. Kukkuvutit. Ala. Taanna oqarpunga imminut tatigiunnaaqinuusi. Taava tassa, nalunaaquttap akunneri qassit aneerujoortarpisi taamatut anaasaqattaarujoor-? Imaat, aallallattaarujoor-. Pingaartorujussuuvoq imaattoq, putut 18-it pisunnissaa 4 timer ingerlanerani. Aap. Imaat, taava 5 timersimagutta taava kigaappallaqartumik ingerlasimavugut. Ja. Taakku pingaartorujussuupput. Aap. Taava sila apeqqutaasarpa? Tassa apeqqutaasarpoq ilaannik, aamma ilaannik apeqqutaasarpoq soorlu makkua kukkullutik anaasisimasut 5 minutsiinnaq ujaqqusaammata. Aap. Arsaq. Aap. Arsaq, 3 minut. Aap. Aa, 3 minut massakkut. 3 minut. Taava ujarlerpallaarlutik pisut taava stregerneqartarpoq. Aap. Taava tassa hulit, putut taanna ajorsarsimavat. Aap. Tassa tunuaniittut eqqarsaatigisassagatsigit. Amerlasoorujussuugatta unammisut. Ikinagu unnuk naaniaraanni ajussooq. Uka. Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk.